Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аибашьцәа ирывагыланы руал нарыгӡон аҳақьымцәагьы. Иахьатәи адырраҭара изкуп ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада, Аԥсны афырхаҵа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым, иара убас аибашьраан Џьгьардатәи агоспиталь анапхгаҩы Аполлон Гәыргәлиа. Аполлон Алмасхан-иԥа, мшыбзиақәа. Шәахәаԥш иахьатәи апрограммаҿы. Аҳақьымцәа аибашьреи аҭынч ԥсҭазаареи раан русура. Абџьар мцала ирхуа, артҟәацгақәа рыла аахазауа, урҭ иаарымго иахьа, аха усҟантәи ҳԥышәа, ҳәарас иҭахуи, иахьа уи иаҳа мариала ҳалҵуеит, избан аԥышәа ҳамоуп уи аганахьала. Иахьатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҭагылазаашьеи Џьгьардатәи аратә госпиталь аҭоурыхи. Плен иааргақәаз зегьы ирышьҭаланы иаҳшьуеит ҳәа иаақәазгьы ыҟан. Атехнологиа ҿыцқәеи аибашьраан аҳақьымцәа рылшарақәеи. Иахьатәи ахәышәтәырҭа аҭагылазаашьа ҳалацәажәозар, шәышԥахәаԥшуеи, ишԥаҟоу иара аҭагылазаашьа? Са сыхәҭаахьала ицәгьам ҳәа сыҟоуп, избанзар Аԥсынтәыла аус зухьоу аԥыхьа абри, Асовет ҳәынҭқарра аангьы, аибашьра ашьҭахьгьы ҳара ҳахәышәтәырҭақәа рҭагылазаашьа, ҳара ԥыхьагьы аус зуаз, иахьа аус зуагьы еиҿҳарԥшуазар, ари аҭагылазаашьа иҳамоу ибзиоуп. Иахьа иахьынӡауала еиҿкаауп акадрқәа рылагьы, нас ҳхы иаҳархәо адиагностика злаҟаҳҵо амаругақәагьы ҳацәгьаӡам. Аиҭашьақәыргылара ашьҭахь ҳусура иаҳа иманшәалахама? Ҳәарас иҭахуи, аманшәалара ацуп, аха иҵегьы еиҿкаамрақәа ыҟоуп, аха уи ҳаргьы ҳхарам, иара аиҭашьақәыргылара, аремонт ҟазҵозгьы урҭгьы рхараӡам, иара ари андыргылоз, 40 шықәса раԥхьа, 50 шықәса раԥхьа ус даҽа ҭагылазаашьак ыҟан, иара астандартқәа усҟантәи аамҭа иақәшәон, аха иахьатәи аамҭа цқьа иахьақәымшәақәо аиҿкаамрақәа ыҟоуп, ҳәарас иҭахуи, уи режим ҳәа иҟоу анеиааирагьы абри иаҳԥырхагақәоу аиҿкаамрақәа абри зегь зыхҟьо иара ахаҭа аамҭа ишақәшәо иҟам иара иргыло ахыбра ахаҭа. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иҟоу аполиклиника аҭыԥ ахьҭшәоу аҟнытә уахь инеиуа ауааԥсыра ахәышәтәырҭа ахыбраҿы ирыдыркылоит. Уи зегьы ахәышәтәырҭа аусура иаԥырхагахоит. Аха зегь реиҳа ихаданы иаанхоит ачымазаҩцәа ирыхьыз аилкаара, иҳәеит аҳақьым хада. Операциа ухугеит, ибзиан. Ԥхьаақәа учҳартә иҟоума? Ӡәыр угәы нирхама? Ахәшә-быхьшәы еиқәшәома? Амла удыркыма, ахьҭа удыркыма? Гәыбзыӷра. Аилкаара злаҟауҵо амаругақәа умазароуп. Убригьы нас иахьатәи аамҭа иашьашәало, иақәшәо амаруга умазароуп. Иазыҟаҵо аҟаза думазароуп. Абарҭ зегьы-зегьы анеиқәшәалак, проблема аӡбара мариахоит. Нас уажәы аҿар рацәаны ара аус руеит, иазхоума? Хыԥхьаӡаралагьы иазхоит, зыҟаҵаралагьы иақәнаго, ибзиоу аҿар ҳамоуп. Уажә ааигәа ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иаартын аҟәша ҿыц, ахирургиатә ҟәша ҿыц, арҭ аҳақьымцәа иарбан лшарақәа ирымоу? Иара азанааҭ ахирургиа шыҟаз иаанхеит, аха ани ажәытәтәи классикатә хирургиа ҳәа иҟоу, нас, ҳәызбала даартны, напыла уҭаланы, ҩныҵҟа иҳәарахқәа операциа рызура, аԥҟара амҩаԥгара, уи шыҟаз иаанхоит. Иахьагьы иҟаз, избанда, ҿыц еиҵагылоу аҿаргьы ирдыруазароуп. Ари иахьатәи аамҭа иашьашәало, имаҷны ачымазаҩ ааха, атравма маҷны изҭо хырхарҭоуп. Амашәыр 100%-к рымҳәо, ҟамлашьа амаӡам, процентк акәзаргьы, уи ала ианалымҵлак, ани ажәытәтәи ала уахь уиасуазароуп. Уахь уиасырц азыҳәан аҩбагьы рганрала аусушьа удыруазароуп. Егьырҭ аҟәшақәа рҿы иаанаго, нас, иалкаан иаразнак ичымазаҩхаз дааргоит, уахыки-ҽнаки дышьҭаҵаны, нас ичымазара хьаақәа анеиқәтәалак, нас ари аметод ала операциа иҭахызар, уахьгьы иаҳгоит. Есҽны ҩба-хԥа операциа, ԥшьба ныҟарҵо ыҟоуп, ԥшьҩык рызроуп. Ари аҟәша аусура алҵшәақәа ҳалацәажәозар, ишԥажәбо? Аха ӷәӷәа ачымазаҩ иоуӡом, аха иара абри аҩыза аоперациа ашьҭахь, уанӡа мчыбжьык, 10 мш дышьҭахозар, ари аоперациа ашьҭахь хымш, ԥшьымш еиҳаны дышьҭахаӡом ачымазаҩ, аҩныҟа дцоит дгылан. Уигьы лҵшәа бзиоуп. Ахәшәтәырҭа абиуџьет ҳалацәажәозар, иахьа уи шаҟа ыҟои, насгьы иабашәырхо урҭ аԥарақәа? Аминистерство, агәабзиарахьчара аминистерство иаҵанакуа ахәшәтәырҭақәа зегь реиҳа иара ахыбрагьы дууп, аҟәшақәагьы дууп, хыԥхьаӡаралагьы акадрқәа 800-ҩык рҟынӡа аштат аҿы иазԥхьагәаҭоуп. Абиуџьет 135 миллион ыҟоуп. Абжеиҳарак ауалафахәахь ицоуп. Егьи иаанхаз иара аусура иазкуп уаҟа, адиагностикатә аппаратуроума, ахәшәоума, ашәоума, абарҭ зегьы-зегьы убрахь иаҳхаржьуеит, ажәакала, ҳхы иаҳархәоит. Ахәшә мацара ҩынтәны, ҩбаны иҳауеит, иара абиуџьет аҿы итәоу 15 миллион ахәшә, иара афинанстә цхырааратә аганахьалагьы, нас уи Аԥсны инхо Урыстәылатәи атәылауаа змоу ирызкны, уи Урыстәылантәи иаауа, убраҟагьы ҳара ҳахәҭа алоуп. Нас уи абиуџьет егьырҭ ашықәсқәа ирыҽҳарԥшуазар, еиҳахо, еиҵхо, ишԥаҟоу? Ҵыԥхтәи аасҭа хәыҷык еиҳауп, ҳәарас иҭахуи. Иара аштатгьы иацлеит, насгьы иазԥхьагәаҭоу аргыларатә обиектқәа убырҭ ирыдҳәаланы иацлеит, сынтәатәи абиуџьет иаҳа еиҳауп. Имаҷымкәа алацәажәарақәа цәырнагоит зыхәшә атәу амедицина. Аԥсны уажәтәи аамҭазы иҟоуп аҳәынҭқарратә хәышәтәырҭақәа рыдагьы ауааԥсыра амедицинатә цхыраара рызҭо хаҭалатәи аклиникақәагьы. Аҳәынҭқарратә биуџьет абри зегьы-зегьы агәабзиарахьчара ахшәа аҟаҵара биуџьетла амч ақәхаӡом, уи ҳхы ҳжьа иаҩызоуп, уи асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, уи социалтә ориентациа змаз ҳәынҭқарран, алшарагьы аман. Иахьа ҳхатә ҳәынҭқарра усҟак алшара амаӡам, аҳәынҭқарра хахьы иаго алкаац иҟанаҵо, иалҟьан ичмазаҩхо ауаҩы, мамзаргьы амашәыр дақәшәаны ахәшәтәырҭаҿ данаарга, уахыки-ҽнаки аума, ҩымш, уахык, ҩаха ҩымш роума, уи иара абиуџьет шаҟа аҟоу ахьынӡазхо абыржәы аминистерство аҿы итәаны аԥхьаӡара иаҿуп, игәарҭоит. Убри акы иалырҟьан, егьи программала. Егьирахь уажәы Урыстәылатәи обязательное медицинское страхование ҳәа аԥыгаԥса аганахьала уаҟагьы уажәы нас убри аганахьалагьы афинанстә амҩақәа аартхоит. Льготная категориа ҳәа ишьоуп, убырҭгьы ацхыраара ахахьы иагароуп аҳәынҭқарратә биуџьет. Аха наҟ-наҟ убри асистема аԥсахра аҭахӡами шәгәаанагарала, Урыстәыла уи аҩыза асистема аус ауеит? Ус наплакқәа ыҟоуп. Уи ҿырԥшыгас иҟоуп иахьа, лагалоуп. Ҳаԥхьаҟа иҟалоит аклиникақәа иҵегьы идуқәа, амеценатцәа ҟалар, егьир аспонсорцәа ҟалар, нас ари аҳәынҭқарратә хәышәтәырҭақәа инарываргыланы, абас ахә хшәааны, зхала инеины ишьҭаланы ахатә клиникақәа, уи ҟалоит, ишыҟало агәра згоит, уи уаҳагь ԥсыхәа амаӡам, аамҭа иара ахатәы ҟанаҵоит, ҳаргьы ус аамҭа иақәыршәаны ҳцалароуп. 2010 шықәсазы ахәшәтәырҭаҿы иҟан 155 ҭыԥ. 2017 шықәсазы уи ахыԥхьаӡара 410 рҟынӡа иацлеит. Ари ашықәсазы ахәшәтәырҭаҿы ацхыраара роуеит 8000 иреиҳаны ауааԥсыра. Ахшараиурҭаҿы 3000 бжагьы инарзынаԥшуа. Зегь реиҳа ачымазаҩцәа рыдыркылоит атерапиеи, ахирургиеи, аурологиеи рыҟәшақәа. Аӡә иоуп макьана аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩыс убри аганахьала. Нас уи иара напынҵас имоу занааҭ, хықәкыс имоу абри експертиза аҟаҵара, уи ачымазаҩ ихәышәтәыша, раԥхьаӡа данааи, данаанага инаркны, адокумент ишьҭарҵо, ииашаны ихарҭәаама, ииашаны ихарҭәаамоума, дыздызкылаз аҳақьым ииашаны ишьақәиргылама алкаа иҟаиҵаз, хәышәтәышьас мҩас илихыз, шаҟа ирласны ишьапы дықәгылеи, економикатә аганахьала еффект, алҵшәа. Макьана аҟәша инагӡаны аӡәы лымацара уи зегьы-зегьы имаҷуп, аха лымч зықәхо убри аганахьала азҵаара лнапы иануп. Иахьа нас ҳдырраҭара зқәуп ари ахәшәтәырҭа адагьы, нас аибашьраан шәусура. Хәыҷык еицшәырԥшыр сҭахын усҟан аус шыжәуаз аҭагылазаашьеи уажәтәи аҭагылазаашьеи. Усҟан ҳзызҿыз акы акәын, ишакәхалакгьы рыԥсы еиқәҳархандаз актәи аетап аҿы. Нас анаҩсгьы ахәшәтәрақәа шаҭаху аадыруан, аха зегь ҳазкыз аԥхьатәи иаарго ацхыраара, убри акәын изызкыз. Иахьагьы уи ауп ҳәарас иҭаху, аха усҟантәи арежими иахьатәи арежими еиԥшӡам. Усҟан 10-ҩыла, 50-ҩык ианааргои, арахь урҭ шаҟаҩ иааргои, ҳара ҳперсонал шаҟа иҟои, иаразнак ишуҭаху хыԥхьаӡара иузацҵом, иузагырхом. Ара иҟоу аус зуц иҟоу роуп, анахь иацлар ҟалоит, иагхар ҟалоит, убри аҟынтәи атемпқәа, анагрузкақәа еиԥшӡам. Уи аԥышәа уажәтәи шәусураҿы ишәыхәома? Уи, ҳәарас иҭаху, иахьа ҭынч аамҭа аҟынгьы иаҳԥылоит, иахьа абџьар мцала ирхәуа, артҟәацгақәа рыла ааха зауа, урҭгьы аарымго иахьа, аха усҟантәи ҳԥышәа, ҳәарас иҭаху, иахьа уи иаҳа мариала ҳалҵуеит, избанзар аԥышәа ҳамоуп уи аганахьала. Уажәы ижәбо Џьгьардаҟа ицо амҩа ауп. Џьгьарда раԥхьатәи аибашьра амшқәа инадыркны еиҿкаан арратә госпиталь. Очамчыра усгьы аԥсуаа ҳалҵит, аӡәык-ҩыџьак рыда зегьы алҵит, аҳақьымцәагьы ҳаналҵ, араҟа Тҟәарчал заҵәык акәын хәшәтәырҭас иҳамаз, ҳзықәгәыӷуаз, аха уа инаугаанӡа ахәцәа амҩан ацхыраара рҭахын, раԥхьатәи ацхыраара рҭахын, убри аҟынтәи ҳзықәгәыӷуаз ақыҭақәа рҿы иҳаман, абраҟара араион аҿы ҩыџьара ақыҭатә хәшәтәырҭақәа, 10-10 акаруаҭ згылаз, абраҟа игылан 10 ҭыԥк змаз ахәшәтәырҭа. Ҩбаны еихагылан, ҵаҟа абаатәын, хыхь мҿтәы ҩнын, аха акыр ахыҵхьан, егьихьан. Абраҟа ҩымчыбжь раҟара ачымазцәа ҳадаҳкылон, ихәны иааргоз ҳадаҳкылон. Ну, еиҿаҳкааит, уахынлак-ҽынлакгьы иҷаԥшьо амедицинатә усзуҩцәа, нас иқәҵны иаақәаз, иахырцақәаз аҟамыз, нас Тамшь, Ӡҩыбжьа, Кында, убрыстәы иааз амедицинатә усзуҩцәа абраҟа еиҿаҳкааит, уахынлак-ҽынлакгьы ачымазцәа ҳадаҳкылартә еиԥш. Раԥхьатәи ахәцәа абри ҳадаҳкылон. Ишәгәалашәома ибзианы иазусҭцәаз дара? Ус иҳамоуп, иануп, убырҭ зегьы-зегьы аибашьра иалахәыз ҳәа архив аҿы ишьҭоуп, адокументқәагьы рымоуп. Ҩымчыбжьаҟа рышьҭахь абраҟа авертолиот ҩхылан, абраҟа ауаагьы еилагылан, егьин, иҳалахысит. Шьалодиа ҳәа ашәба даҟан, абраҵәҟьа дашьит. Еиҭагатәуп сҳәеит. Усҟан ақыҭа хадас дыҟан Амҷба Валери Лука-иԥа, еиҭагатәызар уаала иҳәеит. Араҟа насгьы аус зуқәоз, урҭ рыӡбахә сымҳәар ауӡом, Уарлам ҳәа Лагәлаа, абри ажәытәӡатәи, 40-тәи аибашьра далахәын, иара дфельдшерын, убысҟангьы аибашьра далахәын, убри аибашьра ҟалаанӡагьы абра аус иуан, аибашьра ашьҭахьгьы кыраамҭа ҳара дҳацхраауан, аибашьра анцозгьы, иара сиҳәеит, шәанаџьалбеит, ахәцәа срыхьӡом, абарҭ ачымазцәа ҳәа иҟоуп, урҭ шәыдшәкылала сҳәан, идикылон абра дтәаны, ачымазцәа идикылон, Нур Қьецбагьы иаргьы. Сгәалашәоит, абра Шармаҭ-ԥҳа дааит раԥхьаӡа, абра судгыланы аусура салагоит, лҳәеит, раԥхьаӡа санааи. Бара бҳақьымума, сҳәан, мамоу, лҳәеит. медсестроума, сҳәан, медеҳәшьоума, мамоу лҳәан, нас занааҭс ибымоу, сҳәан, сырҵаҩуп лҳәеит. Бара бырҵаҩуп, сара ара иԥсырҟаҵои, араҟа носилка шьҭыхтәуп, егьиуп, ара исылшо ҟасҵоит лҳәеит, игәырӷәӷәатәума, иҿы ӡәӡәатәума, инапы ӡәӡәатәума, деилаҳәатәума, деилаҵатәума, абас досу ирылшоз ала абраҟа иааины иҳадгылан, аус аауан. Нас амла ҳадмыркит, ахьҭа ҳадмыркит, мышк хынтә аперсонал ҳара ҳамацара ҳакәӡамызт, араҟа аштаб ара иҟан, атехника аремонт ахьыҟарҵоз ара иҟан, арезервтә баталион ҳәа ыҟан, абна ашкол аҿы иҩнан, абарҭ зегьы-зегьы мышк хынтәк рҿаҵо, рыжәтә акы иагмырхакәа, уигьы азмырхакәа, ақыҭаҿы араҟа ари беженеццәа ҳәа ззырҳәоз рқыҭақәа ирхыҵны иааз, абра ақыҭа иалатәан, иахьа ҩнаҭацыԥхьаӡа, са издыруеит, хәҩык, 10-ҩык, 53-ҩык ракәу, Валиа Амҷба иҭан. Абарҭ зегьы-зегьы рус џьара имышшыкәа, џьара имгәамҵӡакәа, абри рзы аџьабаа рхыргеит Џьгьарда аламкала. Иҵегьы ашәаԥыџьаԥ ара еиҵәаран игылан, нас ара ари ахыбра игылаз иажәхьан, еилаҳахьан, иқәыргеит ҩышықәса раԥхьа. Абраҟа, нас, абри амбулаториа Џьгьарда иаҳҭахуп анырҳәа, аҳәынҭқар аахаҵгылан, рзыргылара иаҿуп. Макьана инагӡаны ахыбра ргылам, аха ҳаԥхьаҟа уи амбулаториа уаҩҵас аус ауа иҟалоит. Ақыҭа иалахысуа ианалага, ишәарҭахеит араҟа ахәцәа рааныжьра. Убри аҟнытә иӡбан агоспиталь даҽа ҭыԥк ахь аиагара. Иԥхьакәа ҩны хәыҷык, иԥшаан азааигәара. Аҩны ҳаракымзароуп сҳәеит. Аӡы ҳауртә еиԥш, аӡы ара Дӷамшь аӡы иасиасуеит, аӡы ахықә аҿагьы сҳәеит, абас ашҭагьы амазароуп хәыҷык, иаарго атехника иаақәҵәиааны ахәда ақәырхыртә еиԥш хәыҷык иҭбааҭыцәшәа иҟоу абас абри аҩыза аҭыԥ узалхуазар ҳәа ҳшааиуаз, абри сылаԥш ақәшәеит. Аԥшәма дабаҟоу сҳәан, аԥшәма Аҟәа дыҟоуп иҳәеит, дынхоит иҳәеит, абра Барчанаа рыҩноуп иҳәеит, Барчан Жора ҳәа абри ихатәы дачатә ҩноуп иҳәеит. Нас абри наҳкылар аӡәыр мап иҳәома сҳәан, ҟалашьа амам иҳәеит, уа иугәаԥхозар, иманшәалазар иалышәх иҳәеит. Нас абри иалаҳхит, абра ҳаан. Ну, вот абраҟа аибашьра ааилгаанӡа, амала зныкгьы абрантәигьы ҳаиҭаҵит мызкы аҟара. Аха уи даҽа хҭысуп изыхҟьаз. Абнаҟа Аҭара ихалеит аӷа итехника, 14 техникак, атанкқәа, БТР-қәа иахьхагылан, егьи наррыцны. Усҟан ишәарҭахошәа анаҳба, нас ирлас-ырласны абри аӡы хыҵуа иалагеит. Аӡы хыҵуа иалагеит, арҭ ҳажәлар ачымазцәа ҳара Тҟәарчалҟа акәын иахьаҳашьҭуаз, иаҳзымго иҟалар, иҳампыҵаԥсоит ҳҳәан, ҩакәас иҟаҳҵеит. Ҳахысны Дӷамшь нырцәҟа, абас еиԥш даҽа ҩнык убра игылан, дачатә ҩны, Сангәлиаа рыҩны, Жора Сангәлиа иҩны. Убраҟа мызкы ҳаан. Нас дара егьи арахь ҳаан, иара абри аибашьра ааилгаанӡа абра ҳаҟан. Заҟаҩык ҽнак ишәыдышәкылозеи ахәцәа? Ну, ахәцәа, нас, аӡәык, ҩыџьак анааргоз аҟан иҟалон, знык иааргеит 27-ҩык, аҳаирплан хылан, арҭ ҟәацга рыларыжьит Чагәаа рҳаблаҿы, ԥсхәы руан убраҟа. Еилагылаз зегьы-зегьы иахәеит. Нас уажә еинылашәа ижәбоит, аха аҵлақәагьы иҵегь адуқәа гылан, ашәшьырақәа рыҩны рыҵаҟа абраҟа зегь шьҭаҵаны, ҳаикәшаны ҳрыхәаԥшуа, аӡәы акапельница ихы ҳаргылт, аӡәы ишьа ахьцоз, зажим ҳәа ишьа идар ҟцны иаанкыло, ахьаа зҭахыз аӡәы, зыхәра ҿаҳәатәыз даҽаӡәы, абас иҳалшоз ала хәыҷы-хәыҷла зегь азыҟаҵаны, ршьа-рдар ӷәӷәаны, иахьауаз ара иҳалшоз, аҭыԥантәи операциа идумкәа иҟаз урҭ рзы ҟаҵаны, егьырҭ иахәҭаз транспортировка азыҳәан ирылшартә еиԥш иҟаҵаны, агәы рылаҵа, аԥхьшәы рылаҵа, асакасақәа ирынҵаны, амашьына еиқәыршәы, нас зегь Тҟәарчалҟа иаҳшьҭит. Ари Џьгьарда иалсны Тҟәарчалҟа ицо амҩа аибашьраан аԥсҭазааратә ҵакы аман. Џьгьардатәи арратә госпиталь аҿы ишьҭаз ахәцәа арантәи ирышьҭон Тҟәарчалҟа, уаантәи арахь иаарышьҭуан афатәқәа, абылтәы, ахәшәқәа, амедицинатә маругақәа. Шәзызхәыцуеи абра шәаныхынҳәуа абри аҭыԥ ашҟа? Сзызхәыцуа ари аҭыԥ аҿы ажәлар ирхыргаз абраҟа. Нас ҳакәша-мыкәша абраҟа Воа нхот. Воуба Шьақьыр иҭынхароуп абраҟа, иахьа иҷкәын дыҟоуп, иҭаца дыҟоуп, ихәыҷқәа ыҟоуп. Абарҭ, но, абра ҳаҟанаҵы, ҳара ҳусураҿы иҳалахәызшәагьы рхы ҳаладырхәуан. Уи анаҩсангьы дара рыҷкәынцәа аибашьра иалахәын, ицон, уаҟа асмена ианықәҵлак, дырҩегь ааины абраҟа иҳацхраауан, сара сыхәҭаахьала аибашьра цонаҵы абнаҟа руаҭах акы са исырҭан, убра сыцәан, уахынлак-ҽынлак уа сшьҭан, ацәа ансымаз. Ари агоспиталь ахь ҳаибашьцәа рыдагьы инанагон ихәыз, итҟәаны иргоз аӷацәагьы. Урҭ рыхәшәтәра адагьы араҟа аус зуаз ируалын урҭ рыхьчара. Плен иааргақәазгьы ирышьҭалан иаҳшьуеит ҳәа иаақәазгьы ыҟан. Абра снапы аӡәӡәара саҿын, абас 10 мш ҟаҵхьан, хаҵак дааит абраҟа, арҭ алахшақәа иабаҟоу, са исшьуеит, иҳәан. Саб уиқәлап, сҳәеит, саҭамыз, сҳәеит. Уара иулшаша рацәоуп, сҳәеит, уажәа ҟәышуп, ухшыҩ ыҟоуп, ухыгәахь ыҟоуп, аҳаҭыр уқәуп, абнаҟа уаарацәажәарагьы ргәы шьҭызхуа акроуҳәар, убри иаҳа ихәарҭахоит, сҳәеит. Арҭ, ахәыҷы аԥшқа дааган, абџьар иуркыр ишьра илшоит, сҳәеит. Урҭ дара рлахьынҵа иақәшәап, ус ҟашәымҵан анысҳәа, ажәак мҳәаӡакәа даахьаҳәын дцеит. Иҟан узыргәырӷьоз ахҭысқәагьы. Ара 18-ҩык ахшара ҳауит. Аӡәы Шамиль ихьӡ аҳҵеит, аӡә Владислав ихьӡ аҳҵеит. Ҳара ҳакәын араҟа изнаҭуаз. Аиааира амш атәы анбашәаҳа, шәабаҟаз? Ҳусура ҳшаҿыз аӡә дыхәны дааргеит, астол днықәҵаны, аус идулара ҳшаҿыз, Гәырам Шьоуа, ари Гәымсҭатәи афронт аҿы уаҟа медсанбат деиҳабын, ихатә машьынеи, имашьынаныҟәцаҩи ааин, Даур, иудысныҳәалоит, аиааира ҳгеит, иҳәеит, абра исеиҳәеит. Шәгәалаҟазаара зеиԥшраз? Сҳәарас иҭаху, шықәсык инацны иззыԥшыз, изықәгәыӷуаз, ирҭахыз, агәаҟра ирхыргоз зегьы-зегьы ирывыԥсааз, рҵеира иҭахаз зегьы-зегьы иҟажаны, ргәы ҟажаны иззыԥшыз амш ианахьӡа, ҳәарас иҭаху, зегьы еиԥшны ҳгәырӷьон. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит. Итрадициатәу аблиц, шәара шәусураҿы зегь реиҳа ихадои? Ирласны ачымазаҩ ишьапы ақәыргылара, ачымазара ахәшәтәроуп хадарас иҟоу. Ҳазызку убри ауп. Иахьа аус шәыцызуа, иарбан ҟазшьас ирымазар акәи? Иара раԥхьаӡа изанааҭ амҩала даннықәла инаркны, ихы игәаҿы иааганы, иара ихазын иалихыз ачымазаҩ игәаҟуа ицхыраара, убри иара игәы-иԥсы иалазароуп, иҟазшьа иалазароуп, уи иаламзар, уи баша иалихит иара ихатәы занааҭтә мҩа. Шәыпланқәа ҳрылацәажәозар, инашәыгӡар, шәгәы иҭеи ари ашықәс азы? Иалкны иааиуа ичмазаҩ ихои, ус ҭынч иааны зхала ишьҭалои, убарҭ рыхәшәтәра убри ауп ҳара иахьа уаха ҳазҿу, шьышықәсыкгьы ҳазҿу убри ауп. Иҭабуп аманшәалара шәусураҿы. Иҭабуп.